Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asyaratu nafarin la yaqbalullahu salatahum." Muslimin yang rahimakumullah. Bak beungoh nyoe neupeuingat tanyoe lé Allah Po tanyoe nyang Maha Penyayang meulalu lisan Rasul neuh. Geunaséh Allah, pangulée geutanyoe keuneuk peuturi tanyoe nyang ka na inoe teuh taseumbahyang. Kadang na, kadang hana. Na siplôh droe ureuëng han geutueng seumbahyang. Ya, peue keu ureuëng agam atau ureuëng inong. 10 golongan manusia geutulak lé Allah seumbahyang lima waktu. Seumbahyang sidroe, seumbahyang beurjamaah, nyan hana geutueng. Nyan taeu cok-cok teuma hom teucak troh lé taeu beudih. Mudah-mudahan tanyoe jeuet keu hamba Allah nyang neupeumulia lé Po, neutueng mandum seumbahyang nyang wajéb maupun nyang sunat. Peurtama, rajulun shalla wahidan bighairi qiraatin. Nyang peurtama, ureuëng laki-laki meunan cit peurempuan geuseumbahyang hana qiraah, hana geubaca. Peureulée tateliti, seumbahyang nyang teukeujah tanyoe ka geupeugét cara jabar oleh alim ulama, lhée geubagi. Na rukun fi'li, na rukun qauli, na rukun qalbi. Nah, ini tugas masing-masing. Adapun rukun fi'li nyang geukeureuja lé anggota badan, lagée miseue tadeueng, tarukuk dan lain sebagainya. Nyan geupeuna rukun fi'li, tugasnya peue? Miseue rukuk, tapeubungkôk badan jih, takheun lôn na rukuk, nyan hanjeuet, tamangka rukun lidah, beutapeubuet ngon tuboh. Na tujoh boh rukun nyan leubeh kureueng, leubeh nyan mandum ka jeuet nyan. Nyang keudua, bagi keudua rukun qauli. Rukun qauli tugasnya qauli ateueh lidah. Huköm nyang geuyue lé huköm lidah tanyoe tabunyikan, tapeuteubiet bunyi huruf, huruf-huruf nyang wajéb lagée Al-Fatihah, tasyahud akhé nyan jih geurangkai dari huruf-huruf abjad. Mengingat huruf itu ada bunyi, berkewajiban iqra, membaca itulah melahirkan bunyi-bunyi huruf. Nah, ketika bibir sagai mét-mét, meunyoe basa Aceh tapeugah lagée, ya, tapeugah agak gura bacut, tapi lagée punggong manok di itu, mét-mét, mét-mét meunan babah. Bunyi hana, bila taba peunan tapeuduek keunan hana bunyi. Berarti ka tinggai saboh rukun, oleh lidah hana kerjakan rukun sembahyang, geutetapkan hana sah sembahyang. Baik itu ureuëng agam, ureuëng inong. Peue keuh sembahyang sendiri, sembahyang berjamaah, nyang na lôn tuan teupeu hana payah Fatihah ureuëng masbuk sagai. Nyan meunyoe beutôi hana keuseumpatan membaca, memang hana usah baca. Ketika trok tanyoe imam ka geurukuk, Allahu Akbar, rukuk ju. Nyan hana Fatihah sah. Lagée semacam tanyoe geuba lé lembaga pemerintah, geuba pelatihan keu Sumut barangkali, nyan biaya penginapan ditanggung, biaya makan, transport pulang pergi, beres. Tapi nyoe dijak keudroe, payah tabloe tiket keudroe teuh. Penginapan datang keudroe. Nyan ban cara analisa secara rumoh sikula, kan ka jeulaih kan? Bantai deh, pajoh mangat tanyoe. Haba geutanyoe pemerintah. Nyang kupi ka campur telur ju. Ya, ban kira-kira. Artinya apa? Taseumbahyang berjamaah, nyan salah saboh keuntungan masbuk Hana Fatihah selesai. Ka kembali. Nyang keulhèe rukun qalbi lam até. Taniet, taniet meunyoe tatuléh ngon huruf, lôn seumbahyang peureulèe suboh berjamaah lillahi ta'ala. Nyan tulisan. Adapun niat, kemauan bulat yang hanya tahu itu Allah dan kita sendiri. Nyan di dalam batin. Nyan hana bahasa jih, hana huruf. Cuma kemauan kepada perkara yang telah maklum. Nyan meunan. Lagèe tanyoe contoh keu ilét lé asèe pungo. Taplueng-taplueng ban trok bak lueng, nyan seandainya kita pasti meloncat. Hana takheun, "Saja aku nak loncat." Terloncat sendiri. Ya pada, ya? Ingat. Nyan ban niat. Ban taeu lueng ti meugrôp laju tanyoe. Nyan niat lam até kheun takheun sengaja nyan merupakan miss call. Miss call untuk menggerakkan hati siap ke solat. Jadi nyan niat nyan kheun rukun qalbi. Ya, jadi nyoe hana tacap mengingat waktu sangat sempit. Ya, berikut kita maju ke depan laju keunoe selanjutnya. Nyan ureueng seumbahyang pertama hana geubaca, hana sah seumbahyang. Nyan ngon soe? Kon ngon tanyoe, itu hana peugah ngon huköm seumbahyang. Kon ngon tanyoe, tanyoe cuma tasampaikan kepada ureueng nyang gohlom trok tahu ke situ. Pagi ini Allah telah memberi satu kemuliaan, ka geutahu. Ya kan? Nyan ban tasikapi. Bèk agak hanjeuet keu saboh ibadah. Nyang kedua, rajulun yusalli wa la yu'addi zakatah. Kedua, seumbahyang Jumaat, seumbahyang limong watèe rajin, até trok bak jakeuet ka hana geujok geuh nyan. Aqimus shalah wa atuz zakah. Peubuet seumbahyang. Nyan. Tunaikan zakeuet, ka keuh seumbahyang na sabab hana rugoe. Hana rugoe, bak trok bak korban harta ka han geubi. Peureulèe lôn tuan sampaikan bacut peuingat bagi tanyoe mandum supaya bèk lé na. Idéh ngon tanyoe nyoe nyang meukat ie matang lah hana boh jakeuet. Meunan cit nyang ka trok keunoe, meunan cit dalam kegiatan-kegiatan nyang laén. Nyan, ka kiban Allah ciptakan keu tanyoe, keu tanyoe nyang tagantung jakeuet han tabi. Nyan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illan nara. Nyan ingat bahasa Allah nyan. Geupeugah lé Allah, ureueng nyang beundum peursen jakeuet hana geujok keu ureueng nyang bersangkutan, nyang ibeundum nyan kupeugah bak gata nyak meutuwah, kata Allah, itu bukan sekali-kali, melainkan bara api. Nge nyang tanyoe tamon. Geusurah lé fuqaha alim ulama nyan peursen jakeuet nyang hana tajok han sah tamilék. Saban lagèe yuem bui. Miseue contoh tapeugah na usaha tanyoe geungieng lé Allah, nyoe bahasa Indonesia jih na 1 miliar. Nyan hak jakeuet geupeuduek lé Allah inan 2 persen siteungoh, 25 juta. Ka hana geujok, nyan 25 juta nyan nge. Ingat baik-baik, nge. Nyan akan geugosok hinoe bak droe ngon lagèe tanyoe gosok bajèe, geukheun sira geupleuk, "Hadza ma kanaztum li anfusikum." Nyoe keuh gosok droe keu tamon jameun-jameun, keunan matang ka meukat, nyang pat nge theun. Geukheun lé Allah lam Quran. Jadi, karena sayangnya Allah dan Rasul, jiôh-jiôh kiamat gohlom teujadi, ka geupeugah, "Nyang akan kupeubuet keu Tuhan, nyoe keu kah," basa Aceh, "keu kah nyoe akan keureuja meunyoe hana kajok jakeuet bak uroe pembalasan." Sedangkan dia ureueng mukmin, beriman kepada hari akhirat, artinya beriman kepada hari pembalasan. Model kegiatan Allah hari akhirat telah diceritakan dalam Al-Quran. Nah, nyang kedua, ya, geujeuet tapeugah bacut bah nyan, bah nyan le that galak tanyoe nyan. Hadirin yang berbahagia, ada dua titik, na dua tempat yang cukup rawan dikeue tanyoe, hadirin yang berbahagia. Muslim muslimat rahimakumullah, na dua boh tempat di depan kita yang super rawan yang akan kita jelajahi. Miseue meunoe tapeugah contoh tanyoe dua tempat nyan alam barzakh, nyang saboh teuk alam akhirat. Lagée tanyoe ibu bapa tajak lam rimba. Lam rimba tajak cok awi. Ka taiman lam rimba nyan hana rumoh ureuëng, hana keudè, hana lampôh-lampôh, timon hana inan. Sudah pasti tanyoe tatadé awi tabungkôh bu, taboh minyeuk angén, taboh sikin, taboh kana teudeh hana pat talakée, hana soe jok, hana keudè tabloe. Itulah alam barzakh. Kira-kira até-até awi lam gli na ureuëng bi bu bila deuk tideh, bila grah na ureuëng hana, sabab hana rumoh, si rimba Tuhan. Keudè tanak bloe kupi hana inan, jiôh-jiôh gohlom tabeugeurak, ka lheueh tasiapkan, ya, ka lheueh tasiapkan tanyoe untuk bahan, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Jadi nyoe kheun Allah, tabungkôh bu, tapeunjot ié, taboh ubat-ubat, taboh alat-alat keu Jakarta, karena gata akan tajak lam rimba nyang hinan sitok sidroe. Itulah akhirat. Nyan akhirat. Lôn tuan meunoe biasa lôn tuan bi keuteurangan keu ureuëng nyoe, ureuëng nyoe ka biasa keuneuk na geubeuet sabe, ka sabe deungon, meunyoe keudroe-droe lam beuet sagai. Ya, beuet-beuet aja babeuet, badan sehat, nan di rumoh. Ya, buta peuleumah beuet bak Allah. Ya, ke jadi insya Allah, kita tidak bermaksud tidak baik, tapi untuk bermaksud yang baik. Jadi tanyoe nunggu taéh bak saboh rumoh nyang mewah, mewah lah. Umpama istana Malacanang. Tapi Allah geuseksa di malam nyan taéh na dua droe teuntra tagaji, tapi jaga tanyoe bèk kleb sijeuem 1 juta jih. Jaga di luwa kama. Ini samping kiri ureuëng jaga tanyoe, samping kanan jaga tanyoe. Ya, beugöt that nyan, beucukup göt, nyoe beucukup cermat tasikapi hal ini. Ka keuji budé bak jaroe, bak gamét. Hana éh sijeuem 1 juta na keureuja, taupah jih kana teuh orang hebat. Malah nyan Allah geucok sikap BO sagai. Geupulumpo tanyoe bak kasô nyang empuk, pewangi nyang seumeubak harumnya. Ya, pendingin remote di tangan, kita setel di tangan. Geujok lé Allah BO seksa geupulumpo watée nyan ilét lasée beungoh. Ipalét lé uleue bak gaki, nyan jih wajéb gaki. Tanyoe nyan na yum beudi hana ineuk timak hana diyeu. Geulakée tulông, "Tolong, tolong," hana soe deungoe. Tapi geuhnyan udeb teusiksa. Adakah manfaatnya kasô nyang empuk? Adakah gunanya pengawal pakai beudé senapan AK-46? Pikirkan baik-baik, itulah rimba. Nyan beu. Ada baiknya Allah geubri teuladan untuk tanyoe. Lagée nyan lipot na éh rumoh teuh 6,5 miliar yum. Wallahu a'lam bissawab. Itulah Allah geupeuleumah bacut nyan, nyan di akhirat kan, nyan brat. Miseue Allah han geupeujaga tanyoe 3 buleuen inan, ma 3 buleuen na azeub teuh. Miseue, daleh pih beungoh ka geupeujaga. Itulah rimba. Hana soe, hana soe pula. Ya, boh bu, boh ié, meudua boh kaca aqua, taboh minyeuk angén, taboh betadin biôk keu meucureh-cureh. Rimba rawan dia itu rimba. Nyan ban akhirat. Maka ureuëng geutanyoe persiapkanlah diri, nyoe keuh tapeugét keuseumpatan udeb. Bena mandum taba bacut. Hana soe bantu lam rimba nyan. Nyan ka cukup jeulaih. Iji, ka han ka bantu ulôn tanyoe lé asée beungoh. Pan lé asée beungoh ka, ike ka bagah di aki-aki uti adekah deungoe pana ko. Ka bagah nyan, baik. Uroe nyoe teungku, tacok lam, talimeung ureuëng geuazeub hana taeu. Jameun ureuëng mantong Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nyan adoe seupupu Rasulullah. Ibnu aneuk Abbas abuwa Nabi. Na sidroe ureuëng agam maté. Geukuhuru, ya, geukuhuru. Ban keuneuk peutrön manyét ka na uleue. Geupeugah Ibnu Abbas, "Na uleue, takuh ho laén," geukheun Ibnu Abbas. Kuh laén. Leubeh kureueng tujoh boh uruek geulimeung, man tujoh boh meu-uleue. Nyoe na hadih, Pak. Si Aris na geuboh nama si Aris. Iya teuteup limong droe ureuëng, ureuëng hana seumbahyang, ureuëng hana boh zakeuet, ya, ureuëng peugah haba lam meuseujid, walaupun sira jih iya. Hai haba-haba nyang hana normal, ya, haba tapeugah haba malaikat sabe jeuet. Bah malaikat, bah desya-desya, kiban cara tanyoe beujeumah seumbahyang. Dia jui, na cara balong, tabaca buku nuraka beli. Ya, terakhir. Beres. Ya, iya bih. Tanyoe hana cacat. Ngon Tuhan paih, ngon masyarakat bergaul baik. Itu yang kita bicarakan. Jadi uleue. Ka. Keuneuk meunambah, meunyoe meunan nyan gobnyan ka tanom jinan. Meunyoe meunan tanyoe geuseksa lé Allah lam kubu hana boh zakeuet, ya, deungon uleue geupeunan uleue arish. Soe nan jih? Arish. Tanom. Lé tanom tanyong lé bak peurumoh geuh. Peue kiban kondisi suami gata? Oh, suami lôn tuan, jroh ureuëng, saling bergotong royong, sembahyang jamaah sering, ban ngon lôn tuan gét. Teuma nyang keuh nyang hana jeuet taceuôh bak nyan bah boh zakeuet. Nyan lôn-lôn geuduek. Mai lôn peue peugah mak beuku hana hareuta peurumoh gobnyan, ka keu lôn im droe lôn. Ilôn hana kotek, na lôn tuan cuba peugah neuboh zakeuet bang tanyoe hak ureuëng miskin. Hana pun urusan ka putra. Rabu mantong kaya dai teuji pane ibu kau. Ya, gede ureuëng. Tanya bek kaya tu. Ya, bukan beuna si ureuëng inong. Na ureuëng inong ladôm ka mandum baki lakoe keu. Hai tasi keureubeuen. Hana pun keureuja bek péng cilik keureubeuen kami si dan bek kaya. Mek kena belum. Ya, ke. Tengkam sambut. Jadi, kiban cara hadirin yang berbahagia, nyan keuh taneuk peugah barakah beuklam na meurumpok barakah. Barakah dalam artian udeb nyang menyangkut ngon harta, harta nyan tateumé jalan haleue dan jih menjadi itampung dan dibela tanyoe. Nyan harta barakah. Ketika geupeuriksa, muncul jih jadi pengacara di depan mahkamah pengadilan Allah. Nyan harta barakah. Beuklam lé tapeugah sigoe. Tapi meunyoe deungon na jih geutanyong lé nyoe, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqah," pat kacok keupeue, nyan kon barakah peunyakét. Nyan lôn tuan kheun keu lam kitab, uleue maté iku. Ipalét bagi coh bak teku. Nyan nyang hana idukung tanyoe, apalagi tapuléh deungon jalur curang. Nyoe real, bahasa real. Ketika kita bekukan, nyan tanyoe geupheun boh tanyoe bogoe lé tapeugah secara bahasa sebenarnya zalim tanyoe. Kan hana taedat. Contoh syukur harta tagunakan bak tempat Allah jadikan. Lagée umpama tanyoe tajak bak pertanian, contoh geubi cangkôi lé dinas pertanian. Apa maksudnya? Untuk takuru, tacetok peudeh wie, takerjakan syukur. Nyang syukur hana payah dikheun lôn syukur. Bak uroe laén ka tatak jalan mangat reubah honda gob, nyan kupur. Padahai hana tatak jalan, hana tabang, talhat cangkôi nan bak panteue rumoh. Itu pun zalim karena tidak kita edarkan harta keumuliaan geubi atai Tuhan keudroe. Setidaknya tapajoh, tangoe, taibat, tapelancarkan akhirat. Lalu kita bendung. Nyan keliru tanyoe. Zalim karena hana tajalan pada maksud tujuan nikmat yang Allah berikan ke kita. Lagée cangkôi talhat bak ulée rumoh, nyan zalim ngon pertanian. Karena pertanian iyue pakai cangkôi bak lahan tani, hana tapakai. Talhat mantong hana tagerakkan, itu pun satu keliru. Semacam harta nyan lagée tanyoe na geubi aneuk inong tari. Soe lakée meukeue tapi zalim, karena peugah aneuk inong kon untuk kita kawin sendiri, tapi orang lain. Nyoe nyang peureulée tasikapi, lôn dua ulang sabe, karena penyakit yang sangat berakar di hati orang hari ini, masalah cinta harta. Boh lôn tuan, boh sibadan kasoe. Itulah yang menghambat. Uroe nyoe mantong jihambat nyoe ketika, "As-salatu khairum minan naum." Ayo dah. Meunan si asa lihu, "Hayya 'alas shalah." Nyan kan haba pasti, neuk, nyak, kheun Allah. Di sini kemenangan kamu, sini kau. Sini, sini. Tengok mantong mangat tapeugah haba. Rapat pleno tinggai solat jamaah. Dia bang. Peue taneuk keureuja nyan? Nyan, kali nyan tapeugah keukurangan droe tanyoe maséng-maséng sigohlom geuciptakan lé Allah. Ya, ke, jadi nyoe keuseumpatan ngon habéh tabeuh-beuh. Jadi ka geutanyoe udeb dalam masalah hana bisa teuleusai, makin tanyoe udeb makin teujerat. Ni nyang keudua, ureuëng na geuseumbahyang hana geuboh jakeuet. Ureuëng na keumudahan hana geubeukukan nikmat itu, geutamah peukara. Geutamah geubeuku até Tuhan, geubeuku, geubeuku, kon geupeulancar, geubeuku. Kan teuhambat i donya, hai ikot-ikot. Aji tan lé kon, keupeue teuma teuh aden rezeki teuh makmu, keupeue teuma hana idukung. I donya mantong kan bermasalah. Pulo ureuëng, pulo ureuëng akhirat. Nyoe contoh na peugah habéh uteuk. Ada ha habéh dah peugah, dah peugah ngalén dot. Jinoe tanyoe ureuëng miskin. Ureuëng miskin pasangan. Sabe-sabe udeb glah lakée gob cit. Lakée gob cit uroe sapo dah udeb, taim lam sapo. Seumayang jamaah meurumpok, ikan nyan, lantaran miskin geuh. Nyoe ngon toh nyoe talipun akhirat, taangkat ke depan hari ini. Nyak jelas. Ka seumayang jamaah, na taklim masjid ék geuikot. Hadir ikan nyan, iwoe ngon geuh. Ikan nyan ka han keumah, dia hana kari roh, malée keke. Tajak kuliah sigoe nyoe pai ke pi ba. Cok péng 40 juta, bèk lé meunan berkembang. Ada, ni nyoe kuwoe sigoe kah beukeukaik CRB. Nya, ni bèk lé ke ada tu perjuangan, malée ku roh ku. Nyoe 10 juta nyoe hana kuputang, ka harus berhasil. Woe keu kalau hana ék CRB, apa ndai wai 10 mantong. Beukeukaik. Bèk lé nan, malée ku. Ka, cok. Keureuja deh. Uroe peurtama ju jibarokon diseumbahyang pura-pura diseumbahyang jamaah ngon ureuëng jamaah. Uroe nyan ka tambah modal, tambah usaha lah sudah pasti. Ka jak sewa saboh panter pickup ngon baba gulée bak teupat. Ibalah beungoh ka ibeudôh. Peue jih ibeudôh keu lé jak u meuseujid, ijak peuék gulée lam moto. Barokon i meuseujid meuteupék bak seuh lhée atau seuh dua. Wah, meuteumé lé peue jeuet, ka peuék ureuëng phon lam moto keuneuk jak bak teupat. Lheueh nyan meuteumé barokon, meuteumé duek meuseujid iktikaf. Nyoe iktikaf ibadat. Zikrullah paling hebat nyoe. Han meuteumé duek lé, ka teubiet ju jak bak ureuëng phon. Mendukungkah dia ke kita atau terjerat kita dengan hal itu? Perhatikan baik-baik. Ya, ni. Barokon tajak awai, ban jaga keunoe ju. Nyoe kon, peuék ureuëng phon lam moto. Ingat Haji Zulkifli. Ya, lé seumbahyang bukon, na subhanallah, subhanallah. Hana lé. Beureuti beudak. Ditarék tanyoe lé jih. Kana ya keurugoe. Ya, ka berapa jauh dia dengan Allah. Begitulah adanya. Sisi lain tapeugah ureuëng di gampông-gampông barokon meunan cit. Ijok aneuk manok sineuk lé ureuëng tetangga, hai ngai coh-coh bu. Gadoh ju barokon nyang ka bergerak di masjid ka gakoh buluh lé geupeugah seureukab. Barokon meurati meunyoe teumé geudoa amin. Ham teumé lé. Gakoh buluh lé kurong manok. Barokon hana manok. Ya kan? Keu kurong dia, nyang geujak u masjid, ka ibang lé ho, geujak. Trok keunoe, barokon na subang geubaca Quran-Quran. Nyoe beugét that nyoe, tuan peugah beugét that, beugét that tanyoe karab woe gampông. Baca Quran jinoe trok keunoe bak rakaat keupeuet, bram itu ujeuen, bri duek. Barokon ujeuen keu nyang iktikaf masjid, khueng di masjid. Nyan trek-trek geuwoe ka meunan sabe, nyan ka urusan rutin keu nyan. Bak uroe nyan, Han jan habéh sileung geuwoe, peue jeuet geuwoe tajam that hana lé geumeuzikir. Han geuwoe maté manok, ileung geukurong lam seureukab ka ipoh lé ujeuen. Meugeurong geuwoe. Berapa harga manok, berapa pahala iktikaf? Perhatikan baik-baik. Lantaran apa? Lantaran kana manok. Ha, nyan beugét that, beugét that, beugét that. Sabab na jih meutamah peukara keupeue mangga bèk na. Keu tasok lé ureuëng-ureuëng mencrét, keupeue tasok lé ureuëng dak leupeh meurah-rah tu. Tasok nyang mudah-mudah tabergerak mantong. Beulonggar, saboh sép. Pi ureuëng dang tasok lé leupeh ka meurah-rah ék lalu. Itulah dunia. Bèk tapeugabuk droe teumaké gerak woe-woe. Lepaskan dia. Nyan contoh barang keudua. Enggak. Nyang keulhèe, han geutueng lom seumbahyang lé Allah. Ureuëng tanyoe na seumbahyang, rajulun la tanhahu salatu anil fahsya mungkar. Ureuëng seumbahyang gobnyan gohlom ék geupeuglah droe geuh bak buet keuji, mantong meugawa-gawa ngon buet keuji mungkar. Hana makna nyan sasan lagée ureuëng seumayang. Ureuëng tiep uroe gacok bak dokto, tapi hana bék lé puléh, meubu hana mangat geupajoh. Hana fungsi ubat nyang na bangai nyan. Nyan seumayang. "Man lam tanhahu salatuhu anil fahsya'i wal munkar, lam yazdad illa bu'da." Ureuëng ka geuseumayang limong watée, teunyata mantong buet keuji, mantong buet mungkar hana sempurna. Saban that jih hana seumayang. Illa bu'da, masih jiôh gobnyan ngon Allah, hana jiantar lé amal seumayang gobnyan untuk peutoe gobnyan ngon Allah. Nyan ureuëng nyang seulanjutnya nyang han geutueng seumayang lom, akilu riba, pajoh riba. Pajoh riba. Ya, bunoe ka lheueh deungon firman Allah, pajoh ngon. Artinya, setiap harta nyang tapuléh ngon kon jalur undang-undang Tuhan, secara mafhum bahasa gasa takheun hareuem. Nyan gobnyan peue teuma ka kheueh na nyang riba, nyan na nama-nama bagian jih. Na nyang sogok, na nyang korupsi, nyan na jih. Tapi hareuem mandum nyan. Nyan, ureuëng nyang mantong bergelimang walaupun hanya sebesar sirat kuku, tapi nyan tetap han geutueng seumayang. Tidakkah kita perhatikan Rasul mengatakan, "Kullu lahmin," barangkali asoe nyang timoh pajoh hareuem, fannaru aula bih, geutot, walaupun tajauh haji umrah, até geuchik na asoe timoh hareuem, tetap geutot. Nyan dum joroknya haram itu. Maka na nyang nama riba, na nyang nan sogok, na nyang nan, peue takheun, na nyang korupsi, na nyang nan kren lom, na yum payung ie. Bubena glah ie 50 juta, bubena glah tabloe cit beuke. Yum ie 50 juta, hana glah saya meuda tabloe ie 50 juta. Biasa lôn wajéb teh deungon beuna lhèe ribèe. Nyoe 50 juta yum ie. Nyan nama sagai. Allah leubeh muphom man. Nyan, dah peugah. Nyan keuh jameun, jameun yoh, jameun awai. Peugah bah riba bacut. Beu meudan keupengan, insya Allah, mudah-mudahan beujeuet tapeugah keu ngon-ngon. Ipike deungon meunoe nyan hana ka keu sabab ka kaya. Ipike meunan kok brok cara teumike. Itu nyang tapeubeudoh bèk lam kubang ipeugah hana taeu jih. Bèk nyan. Dah peugah, cara riba. Abah jih keubuet. Jameun Nabi, watèe ka jok seumayang kan. Ibu-ibu, SMS ju keudeh pada namiet nyai keureuja bak riba, deuk ni woe ju. Han deuk, insya Allah. Tuhan Nabi han deuk. Bèk gadoh na rayeuk lam riba. Ya? Jadi Nabi peugah na ék ju ngon ék kadap tateubiet nyoe. Ya, tapi dah bagi ék nikah dak jeuet. 28 jeuet. Tapi karena dengan kegiatan dia kan. Bèk trok. Ya, ka keuh geupeuleumah nuraka. Amalan. Nyoe rasa jih keukuatan haba nyoe lagèe tanyoe na bak binéh nuraka beungoh nyoe. Karena haba Nabi benar adanya, hana haba mayang Rasulullah. Haba transparan. Meunan teugugah hati. Ha, idza tutla ayatu zada imana. Ketika Rasul membaca ayat Tuhan, bertambah, bertambah, bertambah ayat. Yakin, nyoe beungoh nyoe tanyoe ka taduek, tadong teungoh taeu bak binéh nuraka. Kiban keujadian, na saboh krueng. Ya, saboh krueng lam nuraka, ié darah dua droe ureueng. Dua droe ureueng nyang peureulèe tapeugah ilèe, ureueng mandum hinan dek nyang riba-riba, nyang hareuem-hareuem. Dua droe ureueng sidroe geumeulangue di pantat sungai. Teungoh kayôh-kayôh, kayôh-kayôh, keuneuk teungoh. Sidroe ureueng geudong bak binéh, na nibak bak jaroe ubé boh saôh. Ya, ka toe keunoe, bam, geurhom, keunong bak talak. Masuk dia ke pantat sungai, ke bawah sekali. Geukayôh, geukayôh, geukayôh. Timu lé, deuh lé, bam lé geurhom. Ya, jok. Yum ie. Nyan rhom, yum ie rhom bak talak. Surot lé lam darah. Karena mengambil harta orang itu menghisap darah. Maka Allah geubalah, geupeulangue lam sungai darah. Harta semuanya kita perlu. Tidak boleh menghisap harta orang kon dengan jalur Allah. Ya, nunggu. Ingat. Nyan han salah bila neupeuék bak Facebook han salah. Igob buet salah di tipék-tipék bak tameh pai gama-gama. Nyan buet beutôi han jeuet. Tantang kon nyoe gohlom na azan dua geu, salah beutôi. Ilong dam deh dam gak su kubang ilong dam beungoh. Mantu aneuk geuh. Inoe ka seumayang gohlom mupakat ngon sunnah Rasul, lam ék, ék. Nyan ék nyang sit hana peubuet sagai, tuha ék nyang tabang sidroe, bang sidroe, tiep sidroe. Nyang keu, nyang tatarah tapeuék keunoe meunan treb. Nyoe lembaga forum nasional kan na badan legislatif. Jadi geupeugah keudeh. Ya, meunan. Meuseu Kudo Kipli gobnyan, ketua remaja masjid. Nyan bideng nyan, gobnyan peugah. Ilôn peugah peugah nyan. Ya, miseue. Iban cara minggu nyoe, dah jeuet teungoh beungoh bukan azan, lagu hawa, dah ibu-ibu Nabi. Buet salah juga kembang-kembang dong ni meunan. Kiban tanyoe buet rusuah anda buet na. Bilal bang pertama, Ummi Maktum bang kedua. Keu Nabi meunyoe geubai Bilal, pajoh ju sawo nyang mantong sawo. Asai deungon Ummi Maktum bèk lé nyan jak ju masjid ka suboh. Ya, insya Allah tapeugah lom teungoh tapeugah silom. Padahai nyoe ureueng tuha muda. Teulit tuha ka keumbali. Nyan tapeugah babah aneuk miet, aneuk keumuen nyang keureuja bak riba, nyawa nyan kudeungoe haba Nabi. Bunoe beungoh ikei ka lheueh kutamong lam kama syeuruga, kudai dua kuji na ureueng lam udara. Ha, na keureuja. Simat taloe, sikheuk bajôh, siduek keudroe, sitanyong soe, nyan geubi desya sidroe. Haba Rasulullah. Tanyoe hana yakin keu Allah nyan. Nyan han geutôn seumayang. Han geutôn seumayang uleh Allah. Lantaran tanyoe bak saboh sagoe, tapeudeh saboh sagoe takong Tuhan, han geubi jih takarat. Nyoe beu, nyoe buet hana rugoe. Ureueng nyang ka biasa geuseumayang nyan ka mat. Maka jih geupeugah Rasulullah, nyan jihad. Jihad kafé asghar, jihad nafsu akbar. Tapoh kafé lam anoe, lam dua uroe tarek nyan encer. Tapi meunyoe poh nafsu brat. Hana beutôi-beutôi jih. Miseue lôn tapeugah saboh cuntoh mantong makna jihad. Ngat tateupeue bit brat. Nyan tanyoe mandum deuh inong agam. Meunyoe poh peuet nyan kan pucôk teungeut idup tanyoe. Pimpinan jih pucôk pimpinan mangat that nan. Kiban mangat, saban meureuka lam reugam deuh. Reugam. Paling lazat nyan. Nyan meunan, lam reugam tanyoe. Ka nyang paling peugah teungeut. Nyan bak poh peuet, nyan ka trok bak pucôk teungeut. Paling lazat. Meuingat hinan keu titik Allah ridha Tuhan, dah potong laju. Pada pike nyoe inoe, "Alhamdulillah ya Tuhanku ya Allah, ka tanyoe ka geupeuleueh di medan jihad, geuboh seunang teungeut, geubi keumudahan tabloe kasô lipon, tabloe peuwangi rumah, tabloe hiasan rumah, segalanya." Nyan adalah titik medan jihad kita bersama nafsu. Kalahkah kita atau menangkah, di sana kita akan berjihad. Nyan, nyang beurangkat. Tapi bak tateupeue hinan Allah geuikat keuridaan Tuhan hinan, meunyoe ureueng beumata hati, pasti dia akan bangun. Geuneuk peuleumah bak Tuhan, "Ya Allah, ya Allah, lôn hamba Droe neupo, neueu lôn po neudeungoe, ilôn han, ya Allah, lôn peunoh that seunang nafsu, han, ya Allah, kareuna na donya akhirat, han, wahai Tuhan, lôn cok seunang nafsu mangat éh." Maka hinan geupakè as-salatu khairum minan naum, seumbahyang dua rakaat berhadapan ngon Allah leubeh mulia daripada tacok keuseunangan éh lam kasô, hanya tok keu nafsu, tanyoe paleng hina dalam nilai Tuhan. Itu satu jihad. Ingat, meunyoe ureueng geuteupeue geukoh nyan, geutak nyan, geuasah peudieng, trup tapeudeh. Geulakée, "Ya Allah, neubi bantuan keu lôn poh lahé batén. Bèk lôn peudohi keubeusaran Droe, ya Allah. Bèk neupeuleueh lôn keu nafsu, wahai Tuhan, lôn leumah dan hina." Lakée bak po. Na keupeuntengan. Nyan salah saboh ilée. Keumbali teuk han mungken Nabi tapeugah, ulang laju ureueng pajoh riba, nyang cok riba dan segala harta nyang hareuem nan jih ramé-ramé nyan nyang maksud berbuat curang nyang hareuem nyan geupeulangue lam darah. Pakon darah? Kareuna nyan cok harta piep darah ureueng secara tidak benar. Nyan, ban nyan geupeujeuet keu darah. Jadi nyan mantong hadirin nyang berbahagia, mudah-mudahan na ulôn tuan dan nyang mandum talanjut malam Rabu keu supaya tanyoe mandum nyoe seumaken peutakheun, seumaken rajin tanyoe tameulakée bak Allah lahé batén, donya akhirat, beutanyoe benar-benar tamita keubeunaran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.